Lo que a mí me duele muchísimo, y no busco convencer a nadie, es que haya mucha gente que se considera despierta, que es tan despierta que no soporta ver al otro estar feliz. ¿Por qué es eso? Porque algunos Sí, podrán disfrutar del deporte, otros disfrutarán de la montaña, otros irán al fondo del mar con los peces y otros irán... Y está bueno que cada uno le encuentre la vuelta. Ahora, ¿qué pasa en el interior de una persona que cuando ve a un montón de familias, porque lo que hubo, por ejemplo, en la Ciudad de Esperanza ayer fueron familias, le hace mal, le hace ruido? Dice, ahí están los dormidos, ahí está el egrego, ahí está... ¿Qué es lo que tenés en tu interior? ¿A dónde está ese dolor oculto, esa sequedad que te impide ver en una familia que está con una bandera argentina, loco? Siempre nos quejamos que no hay nada que nos une. Bueno, acá encontramos algo que nos une. ¿Por qué no aprovechar ese momento? ¿No? Digo, sí. ¿cómo está la cabeza de la gente, Juan?